I have to put back my lip gloss. So you all know, if you are planning to come for the, I mean, 2024 fest, put it in your to-do list, abi things I'm going to buy at the fest. Make sure you grab the lip gloss, okay? We've been working tirelessly on it, and then I expect everybody that is going to come for this fair to grab these gorgeous lips of mine. This is the right step. They've locked this door. Apparently, we were the last people to leave the restaurant. Yes, but that don't make us to want to go home. Hello, my supplier took me to another place. When we outside, we outside. Yes, guys, on a serious note, the Queen May lip gloss and every other new product will be there at the first fair next month. Guess the lucky city. Just guess. And remember, there will be a master class and contact sharing. It's not something you should miss. So, anyways, I got to the hotel and everybody was talking about this hair. Sị na Igbo. Ee. Sị ka ebe igoro isi a ka m gote ya nwunye m. Nke a mbụ ọma mma. Ụmụaka, ụmụaka. Ọ dịgara ewe iwe. N'isi na ọma. Ọ double draw. Ee, ọ ga-emacha nke bụ double draw. Ka agbanwojuele ya. Ego ole? Ewo, erute, ọ ga-ifu ebe m na-ajụ m question ruo fifth floor. Ee, ego m ebe ọ rukwa four, ihe ịma nọ na dollar ka m na-aghọta. Ee, ebe 400, 4 something. 4 something dollar. Ee, 400, ọ gbagote. 400 dollar. Ee, 400 and something. O ruche 400 and something. Ọ ma eji dollar tụrụ ego. Ị na-aya ihe ego obodo anyị, ị na-acalculate muli. Ee, adị m e-use, m na-e-use dollar maka ọ Vietnam ka m na-agba. Ee, ihe a just Vietnam ka ị na-aga? Ka m na-agba Vietnam, just nke a just one. Vietnam ka ị gụrụ nke a? Ee, mana m na-agba Vietnam, so ihe a even my first time ebe a. So nke a nka m dị used to, so m na just go ndị dị ka nke ha nwa. Okay, Vietnam. Ndị Vietnam. So m na-e-use dollar. So ka m na-aghọta ya in Vietnam and in, ịghọtago? Naira, oh. Ee, ka ihe unu nwa na-azụ. Ama ọ ya azụ ọkwa mụ na-azụ pass. Ka side, ka afịa nke ị nọ? Pass. Ka afịa Lagos. Lagos. Ama mụ a? Ee. Mba, anọ North. Oh, North. From Kano. Kano, eziokwu. Well, anyị ka ga-afụ na mụ anọ, unu aka na ya? Anọ ya. Okay, ngwa. My beautiful and amazing people, this one no be small thing o. Our beautiful Queen May, una don see say, I tell una say this Queen May no get chance say make e take sit down dey look people face o. Queen May don tell us 2024 say this year na year wey e take ready. E ready to do the undoable. Yes o, for business orientation, e say e ready to do everything. The one wey we no expect sef, we go dey see am say all of them go dey come true. My people, I talk am say this woman na very, very strong woman. Woman wey e no dey look face. Woman wey e dey very, very business oriented. Make una see wetin I dey see now. Una don see the little wey e don give us right now. So talk am say a lot of people wey e ready to do something for himself. You no need to look Uche face, so you no need to sit down one place begin dey think am how I want to start o, how I want to do am. Dem really talk am say small money dey do something. A lot of person go talk say Queen May na big woman now. No, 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 no. Make we no reason am like that. Women out there, sit down, think, what can you do by yourself? How you want to run am? How you want to start? Na the inspiration wey Queen May dey give all woman be all these ones. No be joke o, na the fact be that. She sit down go say, ah, you can do something by yourself. It's not a compulsory say you wan do like Queen May. No, no, no. You can sit down and say, ah, I just get this small token, make I use am take start something good. Make man no dey use you dey twirl o, because some men, their gbola wey dem get under their leg no dey let dem dey put for one place. So na the fact be that. Some men just their own name na cheat. Just carry their gbola up and down, dey put am for another person own. Come dey give hypertension for the woman wey e dey outside. Una see Queen May, a lot wey she don go through, but she no see all those kind thing when she come sit down for one place. So despite how they give am bullets, despite how they give am woto woto, this woman is so strong. She stand up to her feet, say, I can do something for myself. I can make myself so proud. When people go see me, go say, wow, this is a woman I'm well pleased with. Na im be wetin she dey do now. Una know say Queen May first come out, bring out her shampoo, and she come still bring out her perfume, no be small thing o, even her oil. Right now now, she don come again with lipstick o, and the lipstick na yum yum yum. No be lipstick wey you go put for mouth, your mouth go come begin dey gum. No, no, no. When you put am, e go moisturize your lips. You know how that kind thing dey be now, my people. The lip gloss is doing the magic. Na im be wetin she dey talk. You see how e friend begin dey advertise am, how e take dey go. No be joke, na the fact be that. Abeg, if you never get your own, my people, make you rush o. Go get your lipstick right now. This is to know a very strong Igbo woman, na im be Queen May, and she is teaching a lot of women all over the world o. No be only one person na im she dey teach o. She say make una sit down, make una see her. If you want to learn something, look at Queen May very well. Say, ah, this woman, despite what she have gone through, despite wetin she don see, despite how the side talk don come from her, from different angles, she no sit down one place o. She no even let them even get down to her own head, but she stood up on what she is doing and focus. They talk am say focus na the key. Despite wetin people go dey talk, people must surely talk. Yes, na normal. People must surely, there must be a lot of people coming in to distract you, to even make you not to even do what you want to do, bringing unnecessary things to distract. You know, a lot of distraction, they have distracted me. If na some women, they don fall back, but for where she stood up with her lovely and her Christians lovely sisters wey dey around her, that encourages her, and her lovely fans also, that also encourages her. Because my people, make I tell you, this life wey we dey so, if you get better people for life, when they come through your way, you go succeed. Na the fact be that. Now, if you come get bad bad people full around you, to succeed na wahala o. If you wan even succeed, they go pull you down because they are full of negativities. But Queen May Yul Edochie that we all know, she have a lot of people full of positivities. Yes, they dey hold her like handbag. Tell am say you can do it through Christ that strengthen you. And really, she's really doing it through Christ that strengthen her, because she cannot do it alone. Na Baba God dey help am, dey run am. Yes, so una see am now. Joy is filled with her, despite wetin happen to her, despite wetin she go through. She no dey look that side, but she just believe in God, that with God all things are possible. E dey make things dey work together for am. Look at how people are celebrating her all over the world. Yul wey people know before, they no know am again. E don be laughing stock, yes, because of the way e place himself. No be May cause am, na him by himself place himself like that. He say na woman na him cherish for life pass him own beautiful family wey God take bless am. Say Igbola no gree stay for one place. Igbola na the one wey dey dance up and down, enter here, enter here, enter here, enter here. Na he come meet the one wey say you go nowhere. That one hook am for there. Na him be the wahala wey that one dey today. See na woman of grace wey you leave behind, when you think say you wan pepper with gbola or pepper with, I don't know, at the end of the day, na the woman na im come be Grace. Oh man, Grace speak for you, Queen May. May Grace continue to speak all of una wey dey watch this video.